sa tuya pong kalarong Bicol. Mhm. Although iba ko po, hindi kumbaga hybrid ano, Yeah, yeah, may modified. mga pili, modified, Mhm. modified. May mga Mhm. pili lang na ano po, na alagad, mostly po daakan ano is yaon digdi sa tuya. So, Mhm. so mostly kan mga events. Iyo So po. tama po ito, Mhm. ang suporta po kan local government. Uh, nai-share ta po ini sa DepEd, Mhm. lalong-lalo na po sa pagprepara kan mga venues Mhm. and sa mga rooms na Yeah. big hosting mga po sa tuyang mga athletes Mhm. from other province, from other cities. So yun po, so ongoing po so sa tuyang mga preparasyon kan Mhm. pag ano po kan mga rooms and sa mga possible na pwede pong magamit ng mga venues ka events. Mhm. Actually, talagang yan po talaga Mhm. support kan local government maski Yeah. po sa ito pa Mhm. pag-abot sa mga Mhm. uniform, sa mga gamit, Yeah, yeah. lalo-lalo na po sa practice, ano yung mga athletes. Siya po, Mhm. before pa kayo event, may mga na-support na po kitang mga paraphernalias para po magamit kan Yeah. sa pag-practice po ninda.